Le silence de Dieu n'est pas un oubli. Parfois, le ciel se tait, non pas parce qu'il t'ignore, mais parce qu'il prépare un miracle. Tu m'as enlevé mon mari, Seigneur. Pourquoi es-tu silencieux? Il te servait, jour et nuit. Il t'aimait plus que sa propre vie. Et moi, tu m'as laissé seul avec 3 enfants. 3. Je t'ai chanté, loué, prié, jeûné, et tout ce que j'ai reçu, c'est le deuil, la pauvreté, le rejet. Tu me regardes souffrir et tu restes silencieux. Tu dis, arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Mais comment m'arrêter quand tout en moi s'écroule? Je n'entends plus ta voix, Seigneur. Tu es où? C'est encore ça, hein? Tu saignes encore? Tu sais, à force, on dirait que ton ventre est juste vide. Un désert. Franchement, je commence à croire que Dieu t'a oublié. Ou alors, t'as fait quelque chose de pas net dans le passé. Tu crois que je mérite ça? Tu penses que c'est un châtiment? Que c'est drôle peut-être? C'est pas moi qui pleure tous les mois pour un embryon. Faut dire les choses, t'as pas été faite pour être mère. Accepte-le. Faut passer à autre chose. Tu parles comme si c'était un échec d'examen. C'est pas un dossier à archiver, Jean-Luc. C'était une vie. C'était mon enfant. Mais y avait rien de formé encore, arrête ton délire de mère martyre. C'est pas comme si t'avais perdu un bébé qui te souriait déjà. J'ai senti quelque chose en moi. J'ai entendu un cœur battre sous le mien. Tu peux pas comprendre. Tu n'essaies même pas. J'essaie. Mais t'es devenue froide, obsédée. Tu pries, tu jeûnes, tu parles à Dieu comme s'il allait t'envoyer un colis du ciel. T'es ridicule, Anita. Mieux vaut croire à un miracle qu'à ton vide. Toi t'es vivant, mais tu ne portes rien. Pas d'espoir. Pas de foi. Rien. Tu veux que je croie en quoi? En un Dieu qui te fait tomber enceinte pour t'arracher l'enfant chaque fois que tu commences à y croire? Ce Dieu-là est cruel, Anita. Et toi, t'es juste pitoyable de t'y accrocher. Peut-être qu'il est silencieux. Peut-être qu'il pleure avec moi. Peut-être qu'un jour, tu comprendras ce que ça veut dire, espérer même quand le ciel reste fermé. T'es plus une femme. T'es juste une tombe ouverte. Bonjour Naomi. Je t'ai apporté un peu de pain d'hier. Je me suis dit que ça pouvait t'aider. Merci, Mireille. C'est gentil. Tu tiens le coup? Les enfants. Comment vont-ils? Ismaël ne parle plus. Emra se perd dans ses dessins. Lydie me demande chaque soir quand papa revient du ciel. Je sais que c'est dur, ma fille. Mais Dieu sait ce qu'il fait. Non. Non. Désolé, mais je ne peux pas l'entendre. Pas aujourd'hui. Tu ne crois plus que Dieu est bon? Comment peux-tu dire qu'il est bon? Il m'a tout pris. Il m'a laissé seul. Il regarde mes enfants pleurer et ne dit rien. Rien. Il était tout pour moi, mon mari. Il priait chaque matin. Il pardonnait même à ceux qui le blessaient. Et maintenant? Maintenant il est enterré, et moi je suis là à compter les miettes. Parfois. Dieu se tait. Mais ça ne veut pas dire qu'il est absent. Alors pourquoi son silence me tue? Pourquoi il laisse Ismaël se perdre? Pourquoi je dors seul chaque nuit à supplier un ciel vide? Tu veux savoir ce que je ressens, Mireille? J'ai l'impression d'être oublié. Comme si ma foi ne valait rien. Comme si mes prières étaient des murmures étouffés dans le vent. Moi aussi, j'ai connu ce silence. Quand mon fils est mort dans l'accident, j'ai hurlé contre Dieu. J'ai brisé des versets dans ma Bible. Mais il a fini par me parler. Pas avec des mots. Avec sa paix. J'en suis loin. Très loin. Alors je prierai pour toi. Quand tu n'y arrives plus, je prierai à ta place. Un jour, tu verras, même son silence deviendra une réponse. C'est pas juste, t'es où, Dieu? T'es où laisse maman crever à petit feu comme ça? Tu m'as entendu?
T'es sourd ou quoi? T'as pris papa, maintenant maman est triste? Pourquoi? C'est ça, la foi? Ismaël, T'as déjà vu ta mère agoniser chaque nuit? T'as déjà vu son cœur fondre sans que tu puisses rien faire? Non? Alors parle pas. je suis pas là pour juger. Mais je suis là si tu veux exploser. T'as toujours été fort, frère, mais là, ça te mange vivant. Fort? C'est quoi ça, être fort? Faire semblant que tout va bien? Faire comme si Dieu allait descendre me faire un câlin? Frérot, je suis fatigué. Moi aussi j'ai douté. Moi aussi j'ai cru que c'était qu'un délire, tout ce que ta mère racontait. Mais je te jure, Ismaël, j'ai vu des choses. Et parfois, c'est quand tu cries que Dieu commence à bosser dans le silence. Et pendant ce silence, je fais quoi, Malik? Je laisse ma mère souffrir et je prie en souriant? Non. La rue, au moins, elle écoute. Elle te donne quelque chose. La rue te donne des chaînes qu'elle appelle respect. Mais au bout, il y a le trou ou la prison. Et tu sais que ta mère, même malade, elle continue de prier pour toi tous les soirs, elle te confie à Jésus, frère. T'es pas juste n'importe qui. Tu t'appelles Ismaël. Dieu a entendu. T'es un cri vivant. Mais pourquoi il répond pas? Pourquoi il me laisse comme ça? Peut-être qu'il répond. Juste pas comme tu veux. Et peut-être que c'est à toi maintenant de te lever, pour elle. Pas pour Dieu. Pas pour moi. Pour ta mère. Je suis fatigué, bro. Mais je vais pas fuir. Pas cette fois. Alors lève-toi, frère. Sarah? Tu fais peur là. Qu'est-ce que t'as? Tu vas me dire la vérité. Cette fois-ci. En entier. Pas les boudous que tu me balances depuis toujours. Qu'est-ce que tu veux dire? Je suis allé chez tante Justine. Tu sais, celle que t'évites toujours quand on parle du passé. Elle m'a tout raconté. Et ce test ADN aussi. Jean-Luc est mon père. Mon père, maman. C'est qui ce monstre? Sarah. Je voulais te protéger. Me protéger de quoi? De mon sang? De mon droit de savoir? J'ai grandi sans père pendant que lui. Il vivait bien, avec sa femme, sa maison, ses enfants légitimes. Et moi j'étais quoi? Une erreur? Un oubli? Ce n'était pas comme ça. Alors explique. Explique comment t'as couché avec un homme marié, tombé enceinte, puis décidé que moi je devais vivre cachée. Tu savais. Et t'as jamais voulu me dire son nom. Il m'a promis qu'il allait quitter sa femme. Je l'ai cru. J'étais jeune, idiote. Mais quand il a su que j'étais enceinte, il a fui. Il m'a donné de l'argent. Juste de l'argent. Il m'a dit de disparaître. Et j'ai obéi, parce que j'avais honte. Et maintenant, lui il vit tranquille, et moi j'ai grandi avec un vide. Je veux le voir. Je veux qu'il me regarde dans les yeux. Je veux qu'il voie ce qu'il a laissé derrière. Maman, j'ai vu le facteur. T'as reçu un recommandé. Encore une convocation ou quoi? Non. C'est la banque. C'est sérieux cette fois. Quoi? Tu vas encore me dire que c'est juste une erreur de papier? Qu'est-ce qu'ils veulent maintenant? On a 3 mois de retard. Si on ne paie pas, ils vont saisir la maison, Ismaël. Quoi? Tu veux dire qu'on va finir à la rue? Je fais ce que je peux, mon fils. Je me bats tous les jours. J'ai pris des heures de ménage, des petits boulots le soir. Mais les dettes s'accumulent, et je suis seul. Non. T'es pas seul. T'es juste lâche. Depuis que papa est mort, t'as baissé les bras. Tu te caches derrière ta foi et tes larmes, mais t'agis pas. Je t'en prie, ne te perds pas dans la haine. Haine? Je veux juste rétablir un équilibre. Il m'a privé d'un père. Je vais lui enlever la paix dans sa maison. Il va savoir ce que c'est que de vivre avec un secret. Je vais aller voir sa femme. Ses enfants. Qu'ils sachent tous.
Ce n'est pas la solution. La vengeance, c'est un poison lent. Ça ne guérit pas, ça consume. Tu parles de poison? C'est toi qui m'as empoisonné avec ton silence toutes ces années. J'ai été humilié, abandonné, rejeté sans même savoir pourquoi. Et maintenant que je sais, tu veux que je ferme encore ma bouche? Je ne veux pas que tu t'abîmes. Je sais que tu souffres. Mais rends-toi compte. Tu vaux mieux que cette rage. Ce n'est pas ton identité, Sarah. Tu es forte. Tu peux construire ta vie sans te venger. Non, maman. Je suis ce que vous avez fait de moi. Une fille dans l'ombre. Une fille qui va enfin sortir à la lumière. Même si c'est avec le feu. Et si ce feu te brûle aussi? Alors qu'il nous brûle tous. Tu crois que c'est facile pour moi? Tu crois que je dors tranquille en sachant que je ne peux pas t'assurer un avenir? J'ai tout donné. Tout. Même quand j'avais plus rien. Alors pourquoi on en est là? Pourquoi tu nous laisses couler comme ça? On n'a plus rien, maman. Rien. Parce que je suis fatigué. Épuisé, Ismaël. J'ai porté ce foyer sur mes épaules pendant des années, seul. J'ai enterré l'homme que j'aimais. J'ai essuyé les humiliations, la pitié. Et toi, au lieu de m'aider, tu me juges. Parce que t'attends tout de Dieu. Tu pries, tu jeûnes, tu chantes. Mais rien ne bouge. Où il est ton Dieu? Il est là même dans la tempête. Même si je ne le vois pas, je continue de croire. Parce que sans ma foi, je meurs, Ismaël. Tu veux que je tombe? Que je me couche et que j'abandonne? Tu l'as déjà fait. T'as abandonné le combat. Et maintenant, tu veux que moi je reste calme pendant qu'on perd tout? Je veux que tu sois fort. Que tu comprennes que ce monde est dur, cruel, injuste. Mais que si tu perds ton cœur, ta foi, ton honneur, alors tu perds bien plus que cette maison. Garde ton honneur. Moi je vais trouver un vrai moyen de nous sortir de là. Quitte à faire ce qu'il faut dans la rue. Ismaël, tu ne mettras pas un pied dans cette spirale. Tu crois que la rue te donnera ce que Dieu ne t'a pas encore donné? Tu vas juste te détruire plus vite que moi. Peut-être. Mais au moins, je ferai quelque chose. Je resterai pas là à regarder ma mère mendier une vie pendant que tout s'écroule. Mon fils. Tu veux me haïr? Haïs-moi. Mais s'il te plaît, ne te perds pas. Je préfère vivre sous un pont que de te voir enfermé ou mort. Garde ton âme, mon fils. Garde-la. Seigneur, si tu ne me parles pas ce soir, je cesse de t'aimer. Je ne peux plus. Je n'en peux plus. Anita? Ça va? T'avais l'air ailleurs ce matin. Je passais dans le coin, je me suis dit que... Entre. Tu dessines encore tes anges? Oui! Pourquoi toujours eux? Parce qu'ils ne parlent pas, mais ils voient tout. Comme moi. Tout. Comme moi. Tu te sens invisible? Je suis là sans être là. On me regarde sans vraiment me voir. Moi je hurle. Je tape contre les murs. Je parle à Dieu comme un fou, mais j'ai l'impression qu'il ne répond pas. Il t'a entendu. Tu rigoles? Il m'a abandonné. Ton prénom veut dire Dieu a entendu. Comment tu sais ça? Je lis. Je retiens. Toi, tu cries pour qu'on t'écoute. Moi, j'attends qu'on me comprenne. Tu me comprends, toi? Oui. Parce que toi aussi, tu es en colère contre la vie. Comme moi. Je ne suis pas une femme, Maëva. Quoi? Mais... Qu'est-ce que tu racontes? Je ne peux pas avoir d'enfant. Encore une fausse couche. Encore une. Et Jean-Luc ne me regarde même plus. Il ne me touche plus. Il ne me parle plus. Juste des silences. Des silences qui me tuent. Je suis tellement désolé. Tu sais ce qu'il m'a dit? Il m'a dit, peut-être que Dieu t'a oublié. Et tu sais quoi? Il a peut-être raison. Pourquoi Dieu me donnerait ce désir si fort d'avoir un bébé? Juste pour me laisser chaque mois avec du sang, des douleurs, du vide? Tu es une femme. Même sans enfant. Même avec ses blessures. Ne laisse personne, même pas Jean-Luc,
te faire croire le contraire. Mais j'ai l'impression que mon corps est une tombe. Que chaque prière que je fais est inutile. Je jeûne, je loue, je pleure. Et Dieu me répond par le silence. Tu crois qu'il ne t'entend pas, mais il est là. Il t'entend dans ton cri muet. Parfois, le silence de Dieu, c'est sa manière de nous tenir la main dans l'obscurité, même si on ne le sent pas. Mais pourquoi moi? Pourquoi pas ces femmes, qui tombent enceintes sans le vouloir? Pourquoi moi, qui le sers? Qui croit encore à la sainteté? Pourquoi moi? Je ne sais pas. Et je n'essaierai pas de te donner une réponse chrétienne parfaite. Mais je sais que ta valeur ne dépend pas d'un test de grossesse. Tu es précieuse. Et ta douleur, Dieu la voit. J'ai peur que Jean-Luc parte. Il ne m'aime plus comme avant. Je sens qu'il me regarde comme une femme incomplète. Alors il se trompe. Parce que tu es entière. Tu es une guerrière. Et s'il ne peut pas voir la lumière que tu portes malgré ta douleur, c'est lui qui est aveugle. Je voulais juste être maman. Et tu le seras peut-être autrement. Dieu n'a pas dit son dernier mot. Mais quoi qu'il arrive, tu restes digne d'amour, de respect et de tendresse. Maman va perdre la maison. Et moi j'ai envie de tout exploser. Peut-être que si je disparais, quelqu'un se réveillera. Tu crois que Dieu t'a oublié, mais il t'attend. Il attend que tu choisisses ce que tu fais avec ta douleur. Il attend quoi? Que je change comme ça? D'un coup? Après tout ce qu'il a laissé arriver? Il ne t'a pas laissé. Il t'observe dans ton feu, et il attend que tu y mettes de la lumière. Et toi, pourquoi tu restes là, silencieuse, à dessiner? Parce que j'ai compris qu'ici, ceux qui parlent trop sont blessés. Alors je dessine mes anges. Eux, ils gardent mes secrets. Et maintenant, ils gardent aussi les tiens. Tu penses qu'on peut encore s'en sortir? Oui. Mais pas seul. Alors on reste ensemble un moment? Oui. On dit rien. On dessine. Jean-Luc? Oui. Vous êtes? Je suis ta fille. Et je vais tout détruire. Quoi? Attends. C'est une blague? C'est... Qui t'envoie? Tu ne reconnais même pas ton propre sang. C'est vrai qu'on oublie facilement les erreurs qu'on veut cacher. Tu veux dire que... Mireille? Mireille. Ta voisine modèle. Ta prière du dimanche. Ma mère. Non. Non, c'est pas possible. Elle m'avait dit qu'elle ne pouvait pas avoir d'enfant. Que, c'était terminé. C'est tout ce qui m'attend. À toi de voir si tu veux marcher un bout de chemin avec moi. Ou faire comme avant, détourner les yeux. Tu vas où? T'as l'air ailleurs. Nulle part. Juste me vider la tête. Je t'ai vu avec Nino. C'est pas des gars pour toi. Ils vont t'entraîner où tu veux pas aller. Et toi, tu fais quoi pour changer les choses? Tu pries, tu lis ta Bible, et alors? T'as vu notre vie? T'as vu ma mère? T'as vu ce que je ressens? Je ressens la même chose, frère. Mais moi, je crois encore qu'il y a un sens. Une lumière. Toi, t'as mal. Mais tu vas vers l'ombre, là. Et c'est pas ce que ton père aurait voulu. Mon père est mort, mec. Il a cru toute sa vie. Et il est mort en souffrant. Et si sa foi n'était pas pour qu'il échappe à la souffrance, mais pour qu'il ait la force de la traverser sans devenir amer? T'es trop pur pour comprendre. Moi, je veux frapper, voler, prier. Je veux que ce monde paie ce qu'il m'a pris. Alors tu seras juste un autre gars détruit. Et c'est ça que tu veux? Être un autre nom oublié sur un mur? Ou tu veux changer ton histoire? Dieu, c'est pour les faibles. Peut-être. Mais parfois, il faut plus de courage pour rester debout avec Dieu que pour tomber dans la rue. Et pourtant je suis là. En chair, en os. Et en cancer. Oui, ton erreur est en phase terminale. Je n'étais au courant de rien. Pourquoi maintenant? Pourquoi venir me voir maintenant? Parce que je voulais savoir qui tu étais. Parce que j'ai passé toute ma vie à me demander pourquoi j'étais né. Et quand j'ai appris la vérité,
J'ai eu envie de hurler. Mais j'avais plus de souffle. Les chimios m'ont volé ma rage. Il ne reste que cette colère froide. Et toi? Sarah. Si j'avais su. Tu ne mérites même pas de prononcer mon nom. Tu as vécu comme si de rien n'était, pendant que moi je survivais dans le silence, pendant que maman priait un Dieu qu'elle ne comprenait pas, pendant que moi je vomissais mes tripes en espérant que quelqu'un m'aime assez pour rester. Je suis désolé. Je te jure que si j'avais su. Tu aurais fait quoi? M'aurais mise dans ton testament? M'aurais donné un doudou? Une place dans ta belle famille? Je suis venu te dire que ton passé te rattrape. Et cette fois, il a un prénom. Je veux apprendre à te connaître. Te parler. Avoir une seconde chance. La vie ne m'a pas laissé de deuxième chance. Pourquoi toi, tu en aurais une? Parce que je suis ton père. Et parce que je te demande pardon. Je suis fatigué, je suis venu avec la rage. Et je repars avec un vide plus grand encore. Je reviendrai. Mais pas pour toi. Pour moi. J'ai besoin de comprendre d'où je viens avant de mourir. Ne parle pas de mourir, s'il te plaît. Elle est où, Imera? Elle aurait dû être rentrée depuis longtemps. Je ne sais pas. Je l'ai appelée plusieurs fois, elle ne répond pas. J'ai contacté l'école. Ils disent qu'elle est bien partie à l'heure. Quoi? Elle est partie de l'école et elle n'est jamais arrivée? Tu plaisantes là? Je pensais qu'elle avait traîné chez une amie. Je ne voulais pas paniquer trop vite. Mais là, je ressens quelque chose d'étrange. Un vide. Et t'as attendu tout ce temps pour en parler? 2 heures, maman. Elle est toute seule, là dehors. Je sais. Je suis morte d'inquiétude, Ismaël. J'essaie de pas m'effondrer. Elle fait jamais ça, maman. Même quand elle se renferme, elle rentre toujours à l'heure. C'est pas normal. Quelque chose cloche. Et si on l'avait enlevée? Et si elle s'était perdue, ou pire? Mon Dieu. T'as pas l'air bien, frère. T'as une sale tête. Qu'est-ce qui se passe chez toi? Tu veux la vérité? Tout est en train de s'écrouler. Et j'ai même pas la force de prier, ni de faire semblant. Dieu, les prières. Je suis fatigué. Tu veux dire que c'est grave à ce point? Grave? J'ai trahi ma femme. Pas avec mon corps, non. Mais avec un silence. Un silence de trop. Tu me fais flipper là. Dis-moi que t'as pas. Je vais te dire ce que j'ai fait, il y a plus de 20 ans, j'ai couché avec une femme. Une erreur. Une faiblesse. Je pensais que c'était fini, enterré. Mais cette femme. Elle est revenue. Avec une fille. Ma fille. Ma fille. Attends. T'as un enfant? Et Anita n'est pas au courant? Non. Dis pas ça. Ne commence pas à imaginer le pire. Je vais sortir. Je vais chercher partout. Je la retrouverai, je te le promets. Et si on la retrouve pas? Et si Dieu me la reprend? Après tout ce qu'on a déjà traversé. Je ne survivrai pas à ça. Maman, arrête. Tu parles comme si elle était déjà partie. Elle est là, quelque part. Peut-être qu'elle a juste eu peur de quelque chose, ou qu'elle s'est réfugiée dans un coin qu'elle aime. Tu crois qu'elle va bien? Tu crois qu'elle m'en veut? J'ai peut-être pas vu sa souffrance. Imera n'en veut à personne. C'est une âme à part. Mais le monde dehors, il est pas tendre, maman. Et Dieu. Franchement, il regarde tout ça et il dit rien. Comme toujours. Même quand tu doutes, même quand tu cries, il entend. Moi je n'ai que lui. Si je perds ça, je perds tout. Moi, j'ai plus faim en rien. Mais pour elle. Je vais la retrouver. Je te le jure. Pas un mot. Je pouvais pas. Je voulais pas. Tu sais qu'Anita a fait 3 fausses couches? 3. 3 fois où elle a crié dans mon torse qu'elle ne se sentait plus femme. Elle me regardait droit dans les yeux et elle m'a dit qu'elle se sentait vide. Et moi, j'ai serré les dents. Parce que dans mon cœur, je savais que j'avais une fille, quelque part. Mon Dieu. Et le pire? C'est que cette fille.
Sarah. Elle m'en veut. Elle est malade, elle me déteste, elle veut tout détruire. Et j'ai rien à lui reprocher. Rien. Elle a raison. Et maintenant, je dois le dire à Anita. Mais tu vas lui dire quoi? Et lui dire quoi, hein? Chérie. En plus de t'avoir regardé t'effondrer, mois après mois, à chaque fausse couche. En plus de t'avoir tenu dans mes bras, pendant que tu pleurais parce que ton ventre restait vide. J'ai une fille. Une vraie. Vivante. Et je l'ai cachée. Et maintenant, elle veut détruire notre foyer. Tu te rends compte? Anita se croit maudite, elle se sent moins femme parce qu'elle peut pas me donner d'enfant. Et moi, j'ai eu une fille. Par une autre. Sans jamais lui dire. Je la perds, Pascal. Je perds tout. Et franchement? Peut-être que je le mérite. Tu peux pas effacer le passé. Mais tu peux encore choisir comment tu vas affronter la vérité. Dis-lui. Dis-lui avec ton cœur. Même si ça fait mal. Même si ça détruit tout. Dieu peut encore reconstruire ce qui est brisé. Mais pas si tu continues à fuir. Mireille. Je ne sais plus quoi faire. Je crois que je vais perdre Jean-Luc. Je ne suis pas une vraie femme. Je ne peux pas lui donner d'enfant. Encore une fausse couche. Encore une chambre vide. Oh Anita. Tu es une femme. Entièrement. Ne dis jamais ça. Tu as un cœur, une âme, une foi. Et tu aimes ton mari de tout ton être. Tu n'es pas moins femme parce que ton ventre saigne. Mais tu comprends pas. Il ne dit rien, mais je le vois. Dans ses yeux. Il s'éloigne. Il devient froid. Il évite de me toucher. Il parle moins. Comme s'il avait honte de moi. Ou pitié. Tu sais, les hommes. Ils veulent des héritiers, du sang, du nom. Mais ce n'est pas toujours leur faute. C'est la société, les traditions. Mais un vrai homme, Anita, il reste. Il protège. Il console. Jean-Luc n'est pas un mauvais mari. Tu crois? Parce que moi, je pense qu'il va partir. Ou qu'il a déjà quelqu'un. Peut-être qu'il prie pour que je parte. Je prie Dieu chaque nuit, Mireille. Je crie dans mon oreiller. Je jeûne. Je supplie. Mais rien. C'est comme s'il ne m'entendait plus. Dieu entend tout, mais il donne selon son temps. Parfois, il nous fait passer dans le feu pour voir si on reste fidèle. Tu ne peux pas imaginer combien de fois j'ai prié, moi aussi. Alors. C'est vrai? Tu as une fille cachée? Une enfant illégitime? Oui. Sarah. Elle a le cancer. Elle est là, dans cette ville, et elle m'a regardé droit dans les yeux pour me dire, je suis ta fille, et je vais tout détruire. Et Anita? Elle est au courant? Non. Bien sûr que non. Pauvre chérie. Déjà qu'elle ne peut pas t'offrir ce que toute femme digne de ce nom devrait pouvoir donner à son mari. Solange, ne commence pas. Ne pas commencer quoi? À dire la vérité? À dire tout haut ce que tout le monde pense tout bas? Tu t'es lié à une femme qui ne te donne que des deuils, des silences et des regards perdus. Tu as enterré combien de fois ses presque enfants, déjà? Ce n'est pas sa faute. Mais c'est la tienne? Hein? Tu vas porter la croix à sa place aussi? Tu t'épuises pour une femme qui prie plus qu'elle n'aime. Tu sais quoi? Je suis fatiguée de te voir t'éteindre à petit feu à cause d'elle. Regarde-toi. Et maintenant voilà que Dieu te révèle que tu as une fille. Une vraie. Une fille vivante, même malade, réelle. Toi aussi. Tu as toujours l'air forte. Et puis, tu as un enfant. Tu as ce que je n'ai pas. Oui. J'ai un enfant. Mais je l'élève seul. Tu crois que c'est facile? Son père est parti. Juste. Parti. Un fantôme. Pas un mot, pas un message. Juste le vide. Un homme que j'aimais profondément. Et tu sais quoi? Je ne le regrette même plus. Parce que mon enfant, lui, m'a sauvé. Tu n'as jamais dit qui c'était.
le père. Il n'y a pas d'intérêt à parler du passé. Ce qui compte, c'est ce que Dieu fait maintenant. Et il m'a donné la force d'élever cet enfant sans me plaindre. Sans dépendre de personne. Il te donnera ta bénédiction aussi. Je le sais. Tu es sûr? Tu crois vraiment que Dieu va me sortir de ça? Que Jean-Luc ne va pas me quitter? Qu'un jour, je vais serrer un bébé dans mes bras? Je suis sûr que Dieu te voit. Et que tu es plus proche de ta bénédiction que tu ne le crois. Retiens ça. Tu es une femme parfaite. Et tu as un bon mari. Ne laisse pas la douleur te voler la foi. Merci, tu es la seule à qui je peux parler. Depuis l'Italie, tu as toujours été là. C'est ce que font les vrais amis. Elles tiennent debout quand l'autre tombe. Même si parfois, on cache aussi nos propres chutes. Et tu veux que je fasse quoi? Que je rejette Anita? Que je la punisse de n'avoir pas pu porter notre enfant? Non. Je veux que tu ouvres les yeux. Anita t'a pris ta virilité, ta joie, ton avenir. Et maintenant qu'on découvre que tu as eu un enfant avec une autre, Dieu remet les pendules à l'heure. C'est peut-être pas un hasard. Peut-être que Sarah est ce que Dieu te donne parce qu'Anita ne pouvait jamais l'être. Je me sens comme un monstre. Je regarde Anita et je la vois brisée. Elle veut être forte, mais elle est détruite. Et maintenant, si je lui dis tout ça, je la tue. Tu ne la tues pas. Tu lui rends la liberté. Elle t'a assez enchaîné à son chagrin. Tu crois qu'elle aurait supporté tout ça si c'était toi l'infertile? Non. Elle serait partie depuis longtemps. Mais toi, tu restes. Parce que t'es trop bon. Trop aveugle. Sarah me hait. Elle est Dieu. Et moi, je me hais d'avoir raté sa vie. Mais Anita ne mérite pas que je l'abandonne. Et toi, tu mérites quoi? De crever en silence dans un mariage stérile pendant que ta vraie fille meurt sans t'avoir connu? Dieu te parle. Mais comme toujours, tu préfères écouter les larmes d'Anita plutôt que le silence de la vérité. Tu veux prier aussi? Je sais pas trop. J'avais juste besoin d'un endroit calme. C'est pour ça que je suis venu ici aussi. Le silence fait moins mal que les hôpitaux. T'es malade? J'aurais dû être en chimiothérapie ce matin. Mais j'ai dit à ma mère que je voulais venir ici d'abord. Prier pour pas mourir. Et pour le reste. Tu n'as pas peur de manquer ton traitement? Je suis fatigué. Fatigué de toutes les aiguilles, les couloirs blancs, les mensonges. J'avais besoin de parler à Dieu. Vraiment. Pour une fois. Tu veux parler? Peut-être. Tu sais garder les secrets? Je dis rien à personne. Même pas à ma mère. Je viens juste d'apprendre qui est mon père. J'ai grandi sans jamais le voir, sans jamais entendre son nom. Et hier, ma mère a craqué. Elle m'a dit, il s'appelle Jean-Luc. Jean-Luc, c'est qui Sarah? Anita, je comptais t'en parler. Je te jure que je comptais le faire. Je viens juste de l'apprendre moi-même. Quoi? Tu viens d'apprendre quoi exactement? Répète. J'ai une fille, elle s'appelle Sarah. Elle est malade. Et c'est vrai. Elle est de moi. Tu as une fille. Et tu me dis ça comme on annonce une commande manquée? Tu savais que j'ai failli mourir de culpabilité à chaque fausse couche. Tu savais comme je me sentais incomplète. Et toi, tu avais une fille? Depuis combien de temps tu le sais? Et, avec qui? Je ne le savais pas, Anita. Elle est venue me confronter il y a à peine quelques jours. Je suis tombé des nues. J'étais autant choqué que toi maintenant. Et la mère? Qui est la mère? Tu ne dis pas un mot. Donc ça veut dire qu'il y a encore un mensonge? Une femme que je connais? Quelqu'un de proche? Ce n'est pas ce qui compte, Anita. Ce qui compte c'est qu'elle est malade. Elle est en colère. Elle veut se venger. Ne détourne pas la conversation. Tu m'as trahi. Tu m'as laissé croire que j'étais la seule femme de ta vie. Tu as pleuré avec moi mes fausses couches. Tu m'as pris dans tes bras. Alors que tu avais une fille dehors.
Je ne le savais pas. Je t'en supplie, crois-moi. À l'époque, c'était une erreur, une faiblesse. Je n'ai jamais su qu'elle était tombée enceinte. Je n'ai jamais su qu'elle avait gardé l'enfant. Et si elle ne t'avait rien dit? Tu m'aurais laissé mourir avec ce vide entre les bras? Tu comprends maintenant pourquoi Dieu ne nous a jamais donné d'enfant. Il t'en avait déjà donné un. Et tu me laissais supplier, pleurer, jeûner, me sentir maudite. Ce n'est pas toi qui es maudite, chérie. C'est moi. C'est moi qui ai porté ce péché en silence sans le savoir. Mais je t'aime. Rien de ça ne change ce que je ressens pour toi. Mais moi je change. Je change en entendant ça. Je deviens une femme qui ne sait plus si elle veut de toi. Parce que tu es devenu un étranger. Un étranger avec un secret vivant. Et tu ne veux même pas me dire qui est la mère? Je ne veux pas t'enfoncer davantage. C'est mieux que tu ne saches pas. Ce serait pire. Donc c'est quelqu'un que je connais. Et tu crois vraiment qu'on peut continuer comme avant après ça? Tu crois que je vais simplement faire comme si cette Sarah n'existait pas? Comme si je n'étais pas celle qui, chaque mois, s'enfonçait dans la honte pendant que tu avais un fruit de ton péché dans le monde réel? Je t'en supplie. Ne me rejette pas. Je ne sais pas si j'en suis encore capable. Oh. Je suis désolée. C'est pas ta faute. T'as pas semé la merde dans ma vie. Et c'est qui a semé la merde? Mon père. Il y a 3 jours, je savais même pas qui il était. Et maintenant, je le vois. Il me regarde avec des yeux pleins de remords. Comme si j'étais une blessure qu'il avait oubliée. Comme si je lui faisais mal juste en existant. Et tu l'as revu depuis? Il essaie. Il veut bien faire. Il veut rattraper ses retards en 1 semaine. Mais moi, je suis fatigué. Je sais pas si j'ai encore la force de donner à quelqu'un qui m'a rien donné. Tu crois qu'il savait pas? Il savait rien. C'est ça le pire. Il a été manipulé. Mais ça change quoi? Ça change pas mon enfance sans père. Ça change pas les questions sans réponse. Ça change pas cette foutue maladie. Rien ne change. Parfois, on porte des douleurs qui viennent d'avant nous. Comme des dettes qu'on n'a pas contractées. C'est joliment dit. T'es philosophe? Non. Juste. Fatigué aussi. Un silence s'installe. Paisible cette fois. Tu crois que tu pourras lui pardonner, un jour? Je sais pas. Peut-être. J'en ai envie, et en même temps j'ai envie de lui hurler dessus. De lui faire payer chaque absence. Chaque anniversaire sans cadeau. Chaque nuit où j'ai cru que j'étais pas assez bien pour être aimé. Peut-être que c'est justement parce que t'es assez bien, que tu ressens tout ça. Tu parles comme une grande personne. J'ai grandi trop vite. Moi aussi. Je vous ai dit que je voulais pas faire ça, ok? C'est pas mon truc. T'as pas de truc, petit. T'as juste une grande bouche et un père qui est jamais là. Tu veux rester pauvre? Tu veux continuer à bouffer les miettes pendant qu'on roule en moto et qu'on porte du neuf? T'as du feu dans le regard, mais t'as pas de couilles. Je suis pas une balance, et je suis pas une victime non plus. Vous croyez que j'ai peur de vous? Je suis pas votre chien. Tu crois que t'es qui, Ismaël? Tu traînes avec nous depuis des semaines. Tu prends notre temps, notre énergie, tu profites de notre protection, mais dès qu'il faut agir, tu recules? Ismaël. C'est quoi ça? C'est quoi ce cirque? Tu les connais, ces garçons? C'est avec eux que tu traînes tous les soirs maintenant? Ta daronne est mignonne. Dommage qu'elle ait pas su t'apprendre à être un homme. Toi, ferme-la. Je t'ai pas élevé. Mais lui, je l'ai élevé avec du respect. Et s'il en reste un peu en toi, tu vas le laisser tranquille. Maman. Rentre à la maison, s'il te plaît. Pas sans toi. Qu'est-ce que tu fais ici, hein? Qu'est-ce que tu cherches chez eux que je ne t'ai pas donné à la maison? L'argent? Le respect? Une identité? Je peux pas comprendre. Je suis fatigué d'être le fils de personne, le mec bizarre à l'école, celui qui doit dire non à tout parce qu'on n'a pas les moyens. T'es là à prier toute la journée, maman,
Mais rien ne change. Rien, on est toujours pauvre, triste, enfermé. Tu crois que je prie pour moi? Je prie pour toi. Pour que tu vives. Pour que tu sois libre. Pas pour que tu finisses en cellule ou dans un cercueil comme ces gamins sans avenir. Peut-être que Dieu t'écoute pas. Peut-être que Dieu c'est pour les faibles. Bon courage, frérot. T'as ta maman pour te border ce soir. Au revoir. Tu as mal, mon fils. Et tu penses que ça va passer en faisant peur aux autres? En jouant les durs? Mais regarde-toi. Tu trembles. Tu crois que je suis forte, moi? Je suis morte de peur tous les jours. Mais je me lève. Pour toi. Pour ta sœur. Pour qu'on t'enterre pas à 17 ans avec une balle dans le dos. Je suis désolé, maman. Je voulais juste. Je voulais être quelqu'un. Tu es quelqu'un. Tu es mon fils. Tu as le droit d'être en colère, mais tu n'as pas le droit de te perdre. Tu m'entends? Je ne te laisserai pas te perdre. T'as pas à me remercier. Tu sais que je suis là. J'ai toujours été là, même dans l'ombre. Merci d'être venu, Léo. J'aurais pas tenu toute seule. T'as pas besoin de porter tout ça toute seule. Laisse-moi t'aider. Juste un peu. On n'a plus le droit à ça. C'est trop tard. Trop tard pour quoi? Pour aimer? Tu crois que j'ai jamais cessé? Tu m'as laissé seul. C'est David qui a tout porté. Pas toi. Je me suis effacé pour eux. Parce que je me sentais indigne. Je voulais pas leur faire de mal. Et tu penses que mentir, c'était mieux? Ils ont grandi sur un mensonge. Je voulais pas te perdre. Et je voulais pas les perdre non plus. Alors j'ai disparu. Tu reviens maintenant qu'il est mort, tu crois que c'est le bon moment? Que je vais t'ouvrir les bras? Que les enfants vont t'appeler papa? Non. Je veux pas qu'ils m'appellent papa. Je veux juste exister pour eux. Vraiment. Pas comme une ombre. Ils n'ont pas besoin de plus de confusion. C'est un choix que j'ai effacé. Ne reviens pas tout gâcher. C'est pas ça, Naomi. Je veux réparer. Un peu, si tu me laisses. J'ai jamais cessé de penser à eux. À toi. C'est trop tard. Ce qui est brisé peut pas toujours être recollé. Alors je resterai dans le silence. Mais sache que je suis là. Même si tu veux plus de moi. Yo bro, t'es chelou depuis tout à l'heure. Tu joues pas, tu parles pas. Qu'est-ce qui t'arrive? J'ai trouvé un vieux message de mon père. Un message vocal. David? Le padré? Il disait quoi? Il disait, même s'ils ne sont pas de moi. Je les aime comme mes enfants. Je prie qu'ils ne le sachent jamais. Attends. Quoi? T'es sérieux là? Il parlait de qui? De vous? Je sais pas. Mais il y a que nous. Moi et Mora. On est ses enfants. Enfin, je croyais. Tu crois qu'il voulait dire que t'étais pas vraiment son fils? Genre, t'es pas de lui. C'est ce que j'essaie de comprendre. Il avait l'air triste, résigné. Comme s'il portait ça depuis longtemps. Tu n'as presque rien mangé, Anita. Bois au moins un peu. Ça réchauffe. J'ai l'impression d'être gelée de l'intérieur. Rien ne me réchauffe. Ni le thé, ni les prières, ni même les larmes. Tu as prié. Et tu continues de prier. Mais parfois, le silence de Dieu ressemble à un abandon. Je le sais. Je l'ai ressenti aussi. J'ai demandé si fort, si souvent. Un enfant. Juste un. Pour lui donner tout ce que je suis. Mais Dieu a choisi de me laisser stérile. Et aujourd'hui, j'apprends que mon mari a un enfant. Ailleurs. Un enfant qu'il ne connaissait même pas. Et je ne sais même pas de qui. Il refuse d'en parler. Tu sais, je n'ai jamais raconté toute la vérité à propos d'Emra et Ismaël. Je croyais que David. David les a élevés, oui. Il les a aimés comme les siens. Mais biologiquement, non. Le père, c'est Léo.
Léo? Ton soi-disant cousin, qui rôde ces derniers temps? C'est leur père? Oui. On vivait ensemble à l'époque. Mais il ne pouvait pas avoir d'enfant. On avait tout essayé. C'est moi qui ai découvert que j'étais enceinte. 2 jumeaux. Il a cru que je l'avais trompé, alors il est parti. Disparu. Il n'a même pas voulu en savoir plus. Et David? David m'a prise avec mes 2 enfants dans le ventre. Sans poser de questions. Sans jugement. Il m'a épousée enceinte. Il leur a donné son nom, son amour, sa tendresse. C'est lui qui a appris à Ismaël à faire du vélo, qui borde à Imra tous les soirs. Et maintenant qu'il est mort, Léo revient. Et il veut reprendre ce qu'il a abandonné. On ne guérit jamais vraiment, hein? Non. On apprend à vivre avec les cicatrices. Moi, je me disais que si Jean-Luc m'aimait assez, il finirait par accepter notre vie sans enfant. Mais maintenant qu'il a cette fille, c'est comme si je devenais invisible à ses yeux. Moins femme. Moins utile. Moins tout. Regarde-moi bien. Ce n'est pas l'utérus qui fait une femme. C'est le cœur. Ta patience. Ton amour. Ta force. Et Dieu voit tout ça. Alors pourquoi je me sens si vide? Si humiliée? Et ta mère, elle t'a jamais rien dit? Non. Jamais. Elle parle jamais du passé. Mais il y a toujours eu ce silence, ces regards. Des fois, j'ai senti un malaise. Surtout entre elle et ce Léo. Le fameux cousin chelou qui traîne parfois chez vous? Ouais. Lui. Maintenant je me demande s'il est juste un cousin. T'as déjà vu comment il regarde ma mère? Et elle, comment elle fuit son regard? Putain, mec. Et si c'était lui, ton vrai père? J'en sais rien. J'ai peur de ce que je vais découvrir. T'as 2 options, Isma. Soit t'en parles à ta mère, direct. Tu forces une vraie réponse. Soit tu laisses ça te ronger de l'intérieur. Et si je demande? Et qu'elle me confirme? Et que tout est vrai? Ça veut dire quoi? Que David a menti jusqu'à sa mort? Qu'il a joué le rôle d'un père sans rien dire? Ou bien qu'il t'aimait tellement qu'il a préféré le silence à la vérité. T'as jamais douté qu'il t'aimait, si? Non. Jamais. C'est ça le pire. Il était là. Il m'a élevé. Et moi, je l'ai repoussé vers la fin. Je l'ai haï pour rien. Alors honore-le. Cherche la vérité. Mais fais-le avec respect. Pour lui, et pour toi. C'est fou comme la vie est ironique parfois, hein. Mon frère pensait ne jamais avoir d'enfant. Et voilà que boum, une fille surgit de nulle part. Presque un miracle. Solange, c'est pas le moment. Pourquoi pas, hein? On est en famille, non? Faut bien qu'on dise les choses. Ça fait des années qu'on marche sur des œufs autour d'Anita. Je t'en prie, Solange. Quoi? J'ai tort? Hein? Maintenant que Sarah est là, on peut dire les choses, c'est toi le problème, Anita. C'est toi qui ne peux pas donner d'enfant à mon frère. Pas lui. Il est fertile, la preuve vivante marche dehors en ce moment. Ce n'est pas un sujet dont on peut parler comme ça, à table. Mais pourquoi pas? Tu caches quoi encore? T'as déjà tout pris, sa jeunesse, son temps, son espoir d'être père. Et voilà que la vie lui envoie une fille, et toi, tu fais la tête? Tu devrais remercier Dieu. Solange, ça suffit. Respecte ma femme. Ta femme? Celle qui t'a empêché de devenir père pendant plus de 15 ans? Celle qui t'a bouffé tes chances de construire une vraie famille? Désolé mais c'est la vérité. Et toi, Jean-Luc, t'es enchaîné à cette femme stérile par culpabilité. Assez. Tu veux savoir la vérité? Je me réveille chaque matin en me demandant si je mérite encore de respirer. Je prie, je supplie, je m'humilie devant Dieu depuis des années. Tu crois que c'est facile d'être une femme et de ne pas pouvoir porter un enfant? Tu crois que je ne me hais pas déjà assez comme ça?
Alors pourquoi tu restes? Libère-le. Laisse-le construire avec sa vraie fille. Non. Tu vas trop loin. Et toi? Tu penses quoi? Dis-le devant tout le monde. Tu regrettes de m'avoir choisi? Anita. C'est ce que je pensais. Je suis fatigué de tourner autour du pot, Naomi. C'est fini, l'hypocrisie. Je veux mes enfants. J'ai été patient si longtemps. Je les ai regardés grandir de loin. Mais aujourd'hui, je veux exister. Exister? Tu veux exister maintenant? Après tout ce temps? Où étais-tu quand j'accouchais, seul, en silence, les mains accrochées à un drap trempé de larmes et de sueur? Tu étais où, Léo? Tu crois que c'était facile pour moi? Tu crois que je ne souffrais pas? Tu m'as trahi. Tu étais à moi, Naomi. Et du jour au lendemain, tu étais enceinte. 2 jumeaux. Sans explication. Je croyais que tu m'avais remplacé. Que tu m'avais menti. Je t'ai supplié de rester. Je t'ai dit que ces enfants étaient les tiens. Tu as refusé d'entendre. Tu as tourné le dos. Tu m'as abandonné. Et tu oses parler de trahison? Tu ne m'as rien prouvé. Juste des mots. Et puis cet homme, David. Il est arrivé comme un sauveur. Toi, tu l'as laissé s'approprier mes enfants. Il les a élevés, aimés, embrassés chaque matin. Moi, je n'avais même pas le droit d'exister. Tu crois que j'ai eu le choix? Je les ai nourris avec des prières et des nuits blanches. David ne m'a jamais rien demandé. Il les a pris comme si c'étaient les siens. Sans jalousie. Sans peur. Il les a regardés dans les yeux en disant mes enfants avec amour. Et toi, tu reviens maintenant? Comme un fantôme sorti du passé, pour tout casser? Elle est en chimiothérapie. Sarah. Ton enfant. Alors? Je t'ai dit que ce n'est pas si simple. Non, Jean-Luc. C'est très simple. Il y a une fille, elle est malade. Elle est de ton sang. Et elle est seule. Moi, je vais la voir. Non. Et pourquoi pas? Hein? Parce que tu as peur que je découvre enfin avec qui tu as fauté? Tu crois que je n'ai pas compris? Qu'elle est proche, peut-être même dans notre entourage? Tu préfères protéger la mère plutôt que ta propre fille? C'est pas ça. Tu ne comprends pas, ce passé-là, je l'ai enterré. Je ne voulais pas que ça me revienne en pleine figure. Je ne voulais pas que toi tu en sois blessé. Tu ne voulais pas que je sois blessé? Tu crois que je suis quoi, en ce moment? Tu crois que je dors tranquille depuis que ta sœur a vomi sa haine en plein repas? Depuis qu'on me regarde comme une femme inutile, stérile, bonne à jeter? Ne retourne pas ça contre moi. Tu savais dès le départ que tu ne pouvais pas avoir d'enfant. Et j'ai accepté ça. J'ai fait des compromis pour toi, Anita. J'ai enterré ce désir pendant des années. Je suis leur père, Naomi. Je veux qu'ils sachent. Je veux qu'ils m'appellent papa. Mais tu ne l'as jamais été. Être père, ce n'est pas une semence jetée. C'est les couches, les fièvres à minuit, les devoirs, les peurs, les rires, les anniversaires. Où étais-tu? Où étais-tu? En enfer. À ruminer. À regretter. Et je ne veux pas mourir sans qu'ils sachent que je suis là. Que je les aime. Mais ce n'est pas toi qu'ils aiment. Ce n'est pas ton nom qu'ils portent. Et tu risques de tout détruire, leur monde, leur équilibre. Ismaël est fragile. Aimera encore plus. S'il découvre la vérité comme une bombe, tu les perdras pour toujours. Alors aide-moi. Je ne veux pas tout voler. Je veux seulement une place. Une vraie. Je veux m'asseoir en face d'eux un jour, et leur dire que j'étais lâche. Mais que je les ai aimés en silence, tout ce temps. Si tu veux avoir une chance, ce sera avec respect. En douceur. À leur rythme, pas au tien. Tu veux être leur père? Commence par être un homme. Et voilà. Voilà la vérité qui sort. Je ne suis pas assez femme pour toi, c'est ça? Tu l'as dit, pas moi. Tu crois que je n'ai pas rêvé, moi aussi, de sentir un enfant bouger en moi?
Tu crois que chaque fois qu'on me dit alors, c'est pour quand? Je ne meurs pas un peu plus? Et maintenant? Maintenant que tu as ta fille, même née d'un mensonge. Tu refuses de faire face. Par peur. Par lâcheté. Tu veux y aller. Tu veux la voir. Très bien. Mais sache une chose, si tu mets les pieds là-bas, ce que j'ai essayé de protéger jusqu'ici explosera. Tu ne me regarderas plus jamais de la même façon. Je ne te regarde déjà plus comme avant. Tu n'as aucune idée de ce que tu vas découvrir. Alors dis-le-moi. Dis-moi qui est la mère. Dis-moi qui a partagé ton lit dans mon dos, pendant que moi je faisais des piqûres pour tomber enceinte, pendant que je pleurais seule dans la salle de bain en tenant des tests vides. Je ne peux pas. Alors je saurais. À l'hôpital, dans ses traits, dans son regard. Même dans un silence, je saurais. Et toi, Jean-Luc? Tu seras seul avec ta lâcheté. Je vais la voir. Parce qu'elle n'a rien demandé. Et parce que malgré tout, elle est innocente. Tu fais ce que tu veux. Exactement. Ce que je veux. Pour une fois. Asseyez-vous. J'ai quelque chose à vous dire. Quelque chose d'important. De très important. Tu vas bien, maman? C'est encore à propos de l'école? J'ai pas envie d'entendre une leçon aujourd'hui. Non. Ce n'est pas une leçon. C'est la vérité. Vous avez grandi avec un homme bon. Un homme exceptionnel. David. Il vous a aimé de tout son cœur. Il vous a protégé, soigné, chéri, comme s'il vous avait porté lui-même. Comme si. C'est quoi ce comme si? David n'était pas votre père biologique. Qu'est-ce que tu viens de dire? Vous étiez déjà en moi quand David m'a épousé. J'étais seul, abandonné. L'homme qui m'a mise enceinte m'a tourné le dos. David est arrivé. Il m'a tendu la main. Il ne m'a jamais jugé. Il a choisi de vous aimer. Et cet homme? Ce père biologique? C'est Léo? Ton cousin? C'est lui mon père? C'est lui mon père? Et papa, alors? Celui qui m'a appris à faire du vélo? Celui qui m'a emmené voir les étoiles? Il était quoi pour toi? Une couverture? Une pitié? David t'a aimé plus que n'importe quel homme ne l'aurait fait. Léo n'était pas prêt. Il ne vous a jamais rien donné. Et toi, tu nous as trahis. Toi. Tu nous as menti chaque jour. Chaque année d'anniversaire. Chaque prière à table. Et maintenant tu veux qu'on comprenne? Je vous ai aimé. J'ai fait de mon mieux. J'ai eu peur. Peur que vous me détestiez. Peur de détruire vos souvenirs. David ne voulait pas que vous sachiez. Il disait que l'amour suffisait. Et il avait raison. Pourquoi maintenant, maman? Pourquoi nous le dire maintenant? Parce que Léo veut exister. Il veut être là. Et vous avez le droit de savoir. Même si ça me déchire. Même si vous me haïssez pour ça. Je ne sais pas quoi penser. Mais je t'aime, maman. Je voulais mourir en pensant que papa était mon père. Maintenant je sais que j'ai été un secret toute ma vie. Je ne te pardonne pas. Pas maintenant. Bonjour, Sarah. Madame Anita? Vous êtes venue? Oui, je suis venue. Depuis le temps que j'en parlais à ta mère. Je savais que tu étais hospitalisée. Et je voulais te voir. Tu sais, je t'ai connue toute petite. Je t'ai même portée dans mes bras. Je savais que tu étais la fille de Mireille. Mais ce que je ne savais pas, c'est que tu étais aussi la fille de mon mari. Je ne l'ai su que récemment. Et je n'aurais jamais imaginé que c'était vous, la femme de Jean-Luc. C'est fou, tu sais. Depuis tout ce temps, je pensais que la fille de Mireille et la fille de Jean-Luc étaient deux personnes différentes. Jamais je n'aurais fait le lien. C'est pour ça qu'il ne voulait jamais que je vienne te voir. C'est pour ça qu'il changeait de sujet dès qu'on parlait de toi. Il avait peur que je découvre. Que je réalise. Vous avez compris quand?
Hier. C'est Solange qui m'a dit une phrase étrange, et mon cœur a commencé à relier les pièces du puzzle. Et quand j'ai compris que toi, Sarah, la fille de mon ami, c'est toi la fille qu'il m'a cachée pendant toutes ces années. J'ai eu l'impression qu'on m'avait arraché l'âme. Je suis désolé. Je ne veux pas vous faire souffrir. Je ne savais pas que c'était vous. Je savais que ma mère avait une meilleure amie nommée Anita, mais je n'ai jamais fait le lien non plus. Tu n'as pas à t'excuser. Ce n'est pas ta faute. Tu es né dans une histoire que deux adultes ont choisi de me cacher. Et pendant que moi je priais pour tomber enceinte, pendant que je me sentais moins femme, ils me regardaient dans les yeux. Comme si de rien n'était. Vous êtes une femme incroyable, Madame Anita. Vous m'avez toujours montré de l'affection. Même sans savoir. Et je vous promets. Je ne veux rien de vous. Ni pitié, ni colère. Je veux juste connaître mes racines. Je ne sais pas encore si je peux lui pardonner. Mais je veux avancer. Tu sais. Malgré tout ça, malgré ma douleur. Je suis venue parce que tu es malade. Et qu'avant d'être la fille de, tu es une jeune femme forte. Et aujourd'hui, j'aimerais prier avec toi. Pas en tant que femme blessée, mais en tant que mère dans l'âme. Alors c'était toi. Depuis tout ce temps, toi. Je voulais te le dire depuis des années. Mais je n'ai jamais su comment. Tu ne savais pas comment? Mireille, je t'ai ouvert ma maison. Mon cœur. Tu étais ma meilleure amie. Je t'ai invité à mon mariage. Je t'ai donné ma confiance. Et toi, tu m'as volé mon mari. Ce n'était pas comme ça. On ne voulait pas que ça arrive. Ce n'était qu'une fois. Il avait bu. On était jeunes, stupides. Et ensuite, je suis tombée enceinte. Ah oui. Une fois. Et cette fois a donné naissance à une fille. Ta fille. Et tu t'es juste tue pendant 20 ans. Tu m'as regardé, pleurer pendant mes examens de fertilité. Tu m'as regardé me sentir vide. Tu m'as regardé lutter contre cette stérilité, comme si c'était une malédiction. Alors que toi, tu portais son enfant. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. Je ne savais pas comment affronter ça. Je me suis dit que Jean-Luc ne dirait rien. Il ne savait même pas. Il l'a appris seulement récemment, par Sarah elle-même. Tu crois que ça change quoi? Que ça efface la trahison? Je t'ai consolé quand tu pleurais tes ruptures, je t'ai aidé quand tu n'avais rien. Et toi, tu t'es couché avec l'homme que j'aimais, et tu m'as regardé construire une vie avec lui, en silence. Tu venais dîner ici, rire avec nous, alors que tu portais son secret. Je l'ai élevé seul. Il ne l'a jamais aidé. Je me suis tue par honte. Par peur. Et quand j'ai vu Sarah malade, j'ai compris que je ne pouvais plus me cacher. Tu ne voulais pas me protéger. Tu voulais protéger ton image. Tu as trahi ton ami pour une nuit de faiblesse. Et tu as laissé cette trahison grandir dans mon dos pendant 20 ans. Je suis désolé. Je ne peux pas effacer ce que j'ai fait. Mais je t'en supplie, ne la rejette pas. Sarah est une victime. Elle mérite d'être aimée. Elle n'a rien demandé à tout ça. Ce n'est pas elle que je hais. C'est toi. Toi, qui aurais dû être ma sœur. Toi, que j'ai laissé entrer dans mon foyer, dans ma vie, dans mon cœur. Je ne sais pas si je pourrai un jour te pardonner. Mais je sais une chose, à partir d'aujourd'hui, tu n'es plus mon ami. Tu n'as plus ta place dans ma maison. Tu fais quoi là? Tu vas où? Je pars. Je ne peux pas rester ici. Avec une mère menteuse. Une maison où tout ce que je croyais savoir était faux. Tu vas m'abandonner aussi? Comme lui? Comme elle? Et moi? Ce n'est pas pareil. Toi, t'as encore des repères. Moi, j'ai plus rien. Plus de père. Même mes souvenirs me trahissent. Je dois partir. Je dois savoir qui je suis vraiment. Et ce n'est pas ici que je le saurai. Et tu crois que tu vas le trouver où? Chez lui? Chez Léo? Celui qui t'a laissé grandir sans jamais venir?
Tu crois qu'il te dira la vérité? Il m'a peut-être abandonné, mais au moins. Il ne m'a pas menti toute ma vie. Non, il a juste disparu. Et maintenant tu veux faire comme lui? Tu veux me laisser, toute seule, dans ce bordel? C'est tout ce qui me reste, Ismaël. Si toi aussi tu pars, je sais pas si je vais tenir. Je t'ai vu changer depuis que papa est mort. Je t'ai vu devenir plus dur, plus froid. Mais je sais que t'es encore là. Moi aussi je suis perdue, moi aussi j'ai mal. Mais tu peux pas juste te fuir. Je fuis pas. Je cherche. Alors cherche. Mais reste. Reste ici, avec moi. On va chercher ensemble. On mérite des réponses, oui. Mais on n'a pas besoin de s'éloigner pour ça. T'es mon frère. Ma moitié. Si tu pars, c'est comme si. Moi aussi je me perds. J'ai l'impression que je vais exploser, et moi. Que tout en moi est un mensonge. Alors on va reconstruire. Pas à pas. Pas avec des mensonges, pas avec des demi-vérités. Avec nous. Ensemble. Alors, Anita. Tu m'as parlé de bouffées de chaleur, de vertige et de fatigue. Depuis quand exactement? Depuis 3-4 jours. Mais hier et aujourd'hui, c'est pire. Je monte en température comme un volcan, et puis... j'ai mal à la poitrine, et je suis à fleur de peau. Tu m'avais dit ça aussi au téléphone avant-hier. Et là, rien qu'à ton pouls, je sens que ton cœur bat plus vite que d'habitude. Anita. Il y a plusieurs causes possibles à ces symptômes, mais... l'une d'elles, c'est une grossesse. Une quoi? Non. Non, docteur, pas moi. Pas encore. Pas maintenant. Ce corps-là ne tient plus rien. Vous le savez. J'ai perdu 2 fois. 2 fois. Je me souviens. Je ne prends pas ça à la légère. Mais on doit vérifier. Une simple prise de sang, rien de plus. Pas de panique. Et si c'est bien une grossesse, on prendra toutes les précautions, très tôt. Je ne peux pas revivre ça. L'espoir. Puis le vide. Et puis ce silence dans la maison après. Comme si mon ventre criait mais que personne n'entendait. Je comprends. Mais si tu es enceinte, ce ne sera pas une répétition du passé. Ton corps a changé. Ton vécu aussi. Et on sera là pour t'accompagner dès le départ. Tu ne seras pas seul. Je n'ai même pas dit à Jean-Luc que j'étais en retard. Il me reproche déjà tant de choses. Et là, s'il croit que je joue à la femme espoir. Ce n'est pas un jeu. C'est ta santé. C'est ton corps. Et s'il y a une vie, là, quelque part en toi, alors elle mérite qu'on sache. Tu mérites de savoir. Et de décider, en connaissance de cause. D'accord. Faites la prise de sang. Mais... promets-moi que tu ne me diras rien au téléphone. Je veux l'entendre face à face. Je ne veux pas apprendre une mauvaise nouvelle dans ma cuisine, entre 2 tasses de thé. Promis. Tu viendras ici. Et quoi qu'il arrive, je serai avec toi pour la suite. Merci d'avoir accepté de me parler. Je sais que je n'ai pas le droit d'attendre quoi que ce soit de vous. Mais je veux être là. Même si c'est tard. On t'a pardonné, Léo. Mais... on ne sait pas encore comment te voir. Tu ne peux pas juste entrer dans nos vies et qu'on fasse comme si... comme si rien ne s'était passé. Je sais. Je le sais très bien. Je n'attends pas que vous m'appeliez papa. Ce mot-là, vous l'avez déjà donné à un homme qui le méritait. David. C'était un vrai père. Il ne nous a jamais cachés. Il ne nous a jamais fait sentir différents. Je sais. Et je ne le remplacerai jamais. Jamais. David était un homme bon. Quand j'ai compris qu'il vous élevait avec autant d'amour, j'ai décidé de rester à distance. Par respect pour lui. Mais j'ai eu tort de me taire aussi longtemps. Tu venais parfois. Quand on était petit? J'étais là, de loin. Les anniversaires, les rentrées scolaires. Ta mère me parlait parfois. Mais elle voulait vous préserver. Et je pensais que c'était mieux ainsi. Mais aujourd'hui je vois.
que le silence a aussi détruit quelque chose. Tu sais ce que ça fait de grandir avec une vérité en morceaux? Un jour j'étais sûr de qui j'étais. Et le lendemain, tout s'est écroulé. Tu es toujours le même garçon. Intelligent. Fort. Et je ne veux pas que tu changes ce regard sur toi à cause de mes fautes. Tu n'es pas une erreur. Aucun de vous deux ne l'est. Tu dis ça. Mais tu n'as pas vécu nos blessures. Tu as raison. Et je ne peux pas vous imposer ma présence. Mais je vous promets que je ne fuirai plus. Je serai là, à la place que vous me donnerez. Même si c'est en dehors. Même si je dois attendre 10 ans avant que tu m'appelles par mon prénom sans colère. On t'a pardonné, c'est vrai. Mais ce mot, papa, il est chargé. Il est plein de souvenirs, de rire, de peur aussi, tu devrais le mériter. Lentement. Un jour après l'autre. Alors je marcherai lentement. Je prendrai chaque jour comme un cadeau. Et même si je ne l'entends jamais, je vous aimerai quand même. On ne sait pas ce que demain nous réserve. Mais si tu restes sincère, peut-être qu'on avancera, ensemble. C'est tout ce que je demande. Merci d'être venu. Mais écoute, je vais m'occuper de notre fille. Je vais trouver les meilleurs traitements, je vais être là pour elle. Mais tu ne vas pas t'incruster dans ma vie, Mireille. Je t'en prie. T'incruster? Jean-Luc. Je ne suis pas venu pour m'installer dans ta vie. Je suis venu parce que ma fille, notre fille, a besoin d'amour, pas de disputes d'adultes. Oui, mais ce que je ne veux pas, c'est que tu profites de la situation pour te rapprocher. Je sais comment tu fonctionnes. Tu prends les silences pour des ouvertures. Moi, je suis marié. Et ma femme n'a pas besoin que tu rôdes autour de notre foyer. Je ne veux pas ton foyer. Je ne veux même plus ton amour. Je veux juste être là pour ma fille, parce que pendant des années, j'ai porté le poids de son absence toute seule. Tu ne savais même pas qu'elle existait. Et pourtant, je ne t'ai jamais poursuivi, jamais humilié. J'ai tout pris sur moi. Et maintenant que la vie nous force à ouvrir les yeux, tu me parles comme si j'étais une menace? Je ne savais pas. Je ne savais pas que j'avais une fille. Et ça me bouffe. Mais maintenant que je sais, je veux faire les choses bien. À ma manière. Pas avec des souvenirs douloureux autour. Et moi, tu crois que c'est facile? Tu crois que je dors tranquille en la voyant se battre contre cette maladie, avec ton visage dans le sien? Tu crois que je ne me demande pas tous les jours si j'ai fait le bon choix, en ne te disant rien? Mais ce que je ne tolérerai pas, c'est que tu m'écartes comme si j'étais un poids. Comme si je venais pour réclamer quelque chose. Tu viens pas pour réclamer, peut-être? Tu viens pour quoi? Pour montrer que tu as été forte sans moi? Je le vois bien, t'as toujours su te débrouiller, même enceinte, même après. Mais aujourd'hui, c'est moi le père, et c'est moi qui décide comment on va gérer ça. Non Jean-Luc. C'est Sarah qui est au centre maintenant. Ce n'est pas une question d'autorité. C'est une question d'unité. Tu veux être là? Sois là. Mais n'empêche pas les autres de l'aimer aussi. Je suis juste dépassé. Je suis en colère contre moi-même. Contre le temps perdu. Et contre cette maladie. Qui arrive comme une punition. Ce n'est pas une punition. C'est une épreuve. Et comme toutes les épreuves, elle peut soit nous écraser, soit nous redonner du sens. Je ne veux pas qu'on se dispute. Je veux juste être là, discrètement. Sans déranger. Je reste sa mère, et je l'aimerai jusqu'à mon dernier souffle. D'accord. Mais ne t'attends pas à ce que tout redevienne comme avant. Ce que j'ai avec Anita, je dois le protéger aussi. Je ne te demande rien. Juste de me laisser aimer ma fille. Rien de plus. Anita, je sais que j'ai fait du mal. Je n'ai pas toujours été honnête avec toi. Et même si je n'ai jamais voulu te blesser, je l'ai fait. Et pour ça, je te demande pardon. Pourquoi maintenant, Jean-Luc?
Pourquoi ce pardon aujourd'hui? Parce que la vérité a explosé? Ou parce que tu as peur de me perdre? Les deux. Quand j'ai vu ton regard ces derniers jours, j'ai compris que je risquais de te perdre vraiment. Et ça, Anita, je ne peux pas le supporter. Tu es ma femme. Tu es celle qui m'a tenu la main quand je ne méritais même plus ton respect. Et moi je t'ai aimé. Malgré les humiliations. Malgré les silences. Malgré cette fille dehors que je n'ai jamais demandée, mais que j'ai fini par accepter, parce qu'elle est innocente. Et pourtant, toi, tu n'as jamais regardé ma douleur en face. Je la regarde maintenant. Je la ressens dans chaque geste que tu fais. Et je m'en veux. Si je pouvais revenir en arrière. Mais je ne peux pas. Alors je te demande une chose. Une seule, pardonne-moi. Pas pour moi. Mais pour nous. Je t'ai déjà pardonné. Pas aujourd'hui. Pas hier. Mais le jour où j'ai décidé de ne pas laisser la haine me détruire. Parce que je suis plus que tes erreurs. Et parce que, malgré tout, je t'aime encore. Et il y a quelque chose que je dois te dire, moi aussi. Quoi donc? Je suis enceinte. Quoi? Tu es enceinte? Oui. C'est encore tout récent. Je n'osais pas y croire au début. Avec toutes les fausses couches que j'ai vécues, je me suis dit que ce n'était rien, mais le docteur m'a confirmé ce matin. Je suis bel et bien enceinte. Mon Dieu. Après tout ce qu'on a traversé. Tu portes mon enfant? Oui. Et j'ai peur. Tellement peur de revivre encore une perte, mais cette fois, je veux espérer. Et je veux que tu sois là. Pas juste comme père. Mais comme homme. Comme mari. Comme Rock. Je serai là. Je te le promets. Je ne referai pas les mêmes erreurs. Ce bébé. C'est notre seconde chance. Pendant longtemps, j'ai cru que Dieu m'avait oublié. J'ai pleuré seule, en silence. J'ai crié sans réponse. Les médecins m'ont dit que je ne porterais plus jamais d'enfant. Les années ont passé, et mon ventre est resté vide, pendant que mon cœur se remplissait de tristesse. Je regardais les autres vivre, fonder leur famille, et moi, je me demandais, pourquoi pas moi, Seigneur? Pourquoi le silence? Mais aujourd'hui, je comprends. Le silence de Dieu n'est pas un abandon. C'est une gestation divine. C'est dans ce silence que mon caractère a été forgé, ma foi éprouvée, ma patience aiguisée. Et quand tout semblait fini, Dieu m'a surprise. Je suis tombée enceinte. Contre toute attente. Pas d'un enfant. Pas de deux. Mais de triplés. 3 petites vies là où les médecins n'avaient vu que le désert. 3 miracles là où je pensais qu'il n'y aurait jamais plus rien. Et ce n'est pas tout. Sarah, cette fille née dans des circonstances si douloureuses, cette fille blessée, rejetée, incomprise, elle a été guérie. Pas seulement dans son corps, mais aussi dans son âme. Elle a retrouvé la paix, le pardon, la guérison, et l'amour. Et même son père, Jean-Luc, a changé. Il a appris à aimer là où il ne savait qu'imposer. Le silence l'a brisé, mais Dieu l'a reconstruit. Et Naomi qui m'a tant blessée, mais qui a aussi tant souffert, elle a été restaurée. Elle et Léo vont se marier. Oui, après 17 ans de silence, de distance, d'erreur, ils vont enfin s'unir. Et mes enfants, Ismaël, Emra, ils ont choisi de pardonner. De grandir. De ne plus laisser les erreurs de leurs parents dicter leur futur. Alors aujourd'hui, je ne pleure plus. Je souris. Parce que je sais que Dieu n'était pas en retard. Il préparait une scène plus grande que mes prières. Quand tout semblait fini, le ciel était encore en train d'écrire. Alors à toi qui m'écoutes, toi qui doutes, qui souffres, qui ne comprends pas ce silence, dans lequel tu es enfermé, sache ceci, le silence de Dieu est parfois son plus grand acte d'amour. Il te façonne. Il t'entraîne. Il te cache, pour mieux te révéler au moment parfait. Ne perds pas espoir. Ne lâche pas ta foi. Ne maudis pas l'attente.
car Dieu ne t'a jamais oublié. Moi, je suis la preuve vivante, qu'il n'est jamais trop tard pour voir une promesse s'accomplir. Prière pour la fécondité, bénédiction des entrailles au nom de Jésus-Christ. Éternel notre Dieu, Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, toi qui formes les enfants dans le sein de leur mère, toi qui ouvres et fermes les entrailles selon ton plan parfait, aujourd'hui, nous venons devant ton trône de grâce avec foi et humilité, dans le nom puissant de ton Fils Jésus-Christ. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a permis à Sarah de concevoir à un âge avancé, celui qui a entendu la prière d'Anne, et qui a ouvert le sein de Rachel, tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Père éternel, nous t'invoquons pour toutes les femmes en ce moment, celles qui pleurent en silence, celles qui souffrent en secret, celles qui espèrent chaque mois, mais voient encore l'attente prolongée. Seigneur, regarde leur foi, leur patience, leur douleur. Souviens-toi d'elles, ô Dieu. Nous proclamons ta parole qui dit dans Exode 23h26, il n'y aura dans ton pays ni femme qui avorte, ni femme stérile. Je remplirai le nombre de tes jours. Nous nous appuyons sur cette promesse, et nous déclarons au nom de Jésus-Christ que leurs entrailles sont bénies. Nous brisons toute malédiction de stérilité, tout héritage génétique, tout blocage spirituel, physique, émotionnel ou médical, au nom de Jésus. Seigneur, que ton feu descende et purifie leur matrice, que ton sang précieux coule dans leur corps et restaure tout ce qui est défaillant. Nous prions pour des cycles réguliers, pour des ovulations normales, pour des trompes débouchées, pour un utérus sain, et pour des conditions parfaites pour concevoir. Esprit de Dieu, souffle sur leurs entrailles. Réveille ce qui est endormi. Ressuscite ce qui était déclaré impossible. Fais jaillir la vie là où les médecins ont déclaré la stérilité. Car ce que les hommes trouvent impossible est possible à toi, ô Dieu. Nous te demandons de les fortifier dans leur attente, de renouveler leur foi, de leur donner la paix et la patience, et de leur envoyer des songes prophétiques, des confirmations, des témoignages. Père, nous bénissons aussi les maris, nous prions pour leur semence, qu'elle soit bénie, et que leur union soit dans l'amour, la foi, et la pureté. Seigneur, que la joie de la maternité remplisse ces foyers, que les rires des enfants soient bientôt entendus dans leur maison, et que les témoignages éclatent pour glorifier ton nom. Nous prions tout cela avec foi, et nous croyons que tu agis, même maintenant, car tu as dit, demandez, et vous recevrez. Merci Père pour les bébés qui arrivent, merci pour les ventres qui s'arrondissent, merci pour les miracles que tu as déjà commencés. À toi seul la gloire, l'honneur et la louange. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen.